Halo sahabat Rajuters, halo, hai, salam semangat. Ketemu lagi dengan kami tutorial rajut.id. Pada kesempatan kali ini kami masih ingin share tentang konektor masker. Di sini pola yang ingin kami share seperti ini contohnya. Cantik kan? Nah, semoga ini bisa menjadi salah satu pilihan bestsellernya konektor masker untuk teman-teman ya. Untuk alat dan bahannya di sini untuk benang teman-teman bisa menggunakan benang sisa project ya. Di sini saya pakai polycherry warna ungu. Lalu untuk hakpennya saya pakai ukuran 2/0. Di sini saya pakai yang merek Rose. Teman-teman juga bisa pakai ukuran 3/0. Lalu kita siapkan juga kancing hias. Di sini saya punyanya batok dan juga jarum kristik ya untuk jahit kancingnya nanti ke konektornya. Oke, di sini pertama kita buat dari bagian tengah dulu. Jadi kita buat magic ring dan kita buat 3 rantai sebagai pengganti 1 DC. 1 2 3. Lalu kita buat puff stitch dari 3 DC. Ini kita hitung 1 ya. 2 3. Nah, di sini kita punya 3 lubang, kita jadikan 1. Next, kita buat 4 rantai. 1 2 3 4. Lalu kita buat puff stitch lagi. Kaitkan benang, masuk, ambil 2 jadi 1, kaitkan benang lagi, masuk, ambil 2 jadi 1. Nah, kita sudah punya 3, lalu plus 1 dari rantai tadi kita jadikan 1. Kita lanjutkan, kita buat sejumlah 6 puff stitch. Jadi kita buat lagi 4. Setelah jadi 6 seperti ini, selanjutnya kita buat 4 rantai lagi, lalu kita selipkan di puff stitch yang pertama. Oke, seperti ini. Lalu kita tarik tali tengahnya. Selanjutnya untuk round yang kedua kita isi bagian 4 rantai ini dengan 8 HDC. Jadi kita menuju ruang rantai dulu, slip, lalu kita buat HDC, kaitkan benang, masuk, ambil 3, kita jadikan 1, ambil, masuk, ambil, jadi 1. Ya. 4. Nah, ini hasil jadinya 8 HDC. Kita lanjutkan di lubang berikutnya, kita isi 8 HDC. Kita lakukan sampai semua bagian terisi. Nah, ini hasil jadi setelah round yang kedua selesai. Kita akan menuju ke langkah berikutnya, yaitu kita akan mulai mengerjakan bagian ini.
sini kita sudah berada di HDC yang pertama ya. Di sini kita sisakan 2 HDC dari lubang yang ini. Jadi di sini kita lakukan slip dulu. Lima kali. Nah, di sini kita punya 2 HDC dan kita sisakan juga 2 HDC dari bagian ini. Jadi kita buat 4 rantai, 1 2 3 4. Lalu kita skip 4 lubang, 1 2 3 4. Di lubang kelima kita lakukan slip. Oke, seperti ini. Setelah membuat ruang 4 rantai seperti ini, kita lakukan slip lagi ke bagian samping sini 3 kali. 2 3. Oke. Setelah itu baru kita buat 4 rantai lagi. Lalu kita balik. Dari sisi belakang ini kita buat puff stitch. 1 2 3. Kita jadikan 1. Setelah seperti ini kita buat lagi 4 rantai. Lalu buat puff stitch lagi. Empat rantai lagi. Dan puff stitch yang ketiga. Kita sudah jadi 3 buah puff stitch. Terakhir 4 rantai lagi. Oke, di sini kita skip 3. 1 2 3. Di lubang yang keempat kita selip. Oke, selesai seperti ini. Kita lanjutkan langkah berikutnya. Di sini kita lakukan slip lagi 2 kali di lubang berikutnya. 1 2. Lalu kita balik. Setelah kita balik, berarti kita mengerjakan dari bagian depan lagi ya. Di sini kita isi ruang 4 rantainya dengan 8 HDC. 3 4 5 6 7 8. Kita lanjutkan di ruang 4 rantai yang lain. Nah, seperti ini hasilnya setelah kita isi dengan HDC. Lalu di sini kita skip 2 lubang di sini. Lubang yang ketiga kita selip. Nah, sudah selesai bagian pertama. Lalu kita akan buat satu bagian lagi seperti ini di bagian sini. Jadi kita lakukan selip dan sisakan 2 HDC di bagian ini, dan kita lanjutkan buat
yang sama seperti bagian ini. Nah, di sini saya sudah buat satu lagi bagian untuk bagian sisi. Selanjutnya kita akan selip lagi di bagian ini. Jadi kita lakukan 14 kali slip stitch dan kita sisakan 2 bagian HDC di ruang yang ini. Setelah sampai di sini, kita buat HDC sejumlah 4. 1, 2, 3, 4. 1 kali rantai kita balik. Kita buat HDC ini 4 kali bolak-balik ya, 4 sub HDC. Empat HDC bolak-balik di sini nanti fungsinya untuk tempat kancing. Teman-teman di sini bisa gunting benang lalu kita mulai mengerjakan di bagian ini. Atau kalau nggak mau gunting benang, di sini kita akan lakukan selip keseluruhan di bagian ini sampai kita ketemu di tengah ini lagi. Kita sisakan 2 HDC di bagian ini. Oke, di sini saya akan lakukan selip di semua bagian. Setelah sampai di sini, kita ulangi membuat bagian sisi. Kita buat 4 rantai, skip 4, selip lagi, lalu kita buat 4 rantai, kali half stitch dan 4 rantai. Lanjutkan kita isi dengan HDC. Jadi kita akan mengerjakan bagian ini di sisi yang lainnya. Saya akan kembali setelah selesai. Ini saya sudah selesai mengerjakan. Selanjutnya saya akan gunting dan rapikan benangnya, lalu pasangkan juga kancing di sini. Saya akan kembali setelah selesai ya. Oke, ini dia hasil akhir jadinya. Di sini coba kita ukur. Panjangannya mencapai sekitar 18 cm ya, 18,5. Nah, teman-teman semoga bisa mengikuti ya, karena memang menurut saya untuk pola konektor ini cukup rumit, tapi kalau sudah tahu caranya pasti mudah buatnya. Oke, sampai ketemu lagi di video tutorial berikutnya ya. See you, bye.